biasa. Né mara makemit maan di lapangan voli delod panggung. Jam 9. Bé maan. Bé. Bé maan. Bahagia hidupnya. Nah, yang penting rahayu pang siu. Oké, suksma, semeton titiang sareng sami, yang dagang bakso, sampun sida nyarengin. Mulai jam 9 mulai, jam 9, jam 10 mulai tabuh petegak. Di jumah, pan. Jam kuda, Pak? Jam 1 pesu, Pak. Jam 1 pesu penasaran. Wow. Biasa, ngaturang ayah, titiang ngriki ring ajeng Ida Betara to. Biasane tiap 6 bulan polih mriki, uyak Covid, libur sekian hari. Mangkin biin. Buin jani niki nemu hari raya nih. Galungan, Kuningan, titiang ngaturang rahajeng hari raya ring semeton titiang. Sané wénten iriki ring tengah jalan. Pang nyak slamet pakedék pakenyum semetoné. Karena hari raya niki hari raya yang menakutkan. Wih, hari raya Galungan Kuningan, pas penampahan ketemu purnama, genep seruané di medsos. Nampah koné sing dadi. Takon aké mula nak kéngkén, Galungan niki di penampahané dadi nampah karena ketemu purnama. Dadi, buin ketemu céléng prai, dadi nampah. Ané sing dadi nampah to Galungan ketemu lacur. To nampah sing dadi, kal nampah meli bé céléng sing nyidang. Makané raga di Bali niki lan bareng-bareng napi sané sampun katami, napi sané sampun kalaksanayang oleh leluhur pidan, lan bareng-bareng laksanayang, jangan kita terpengaruh oleh media sosial yang tidak jelas akar dan sumber informasinya. Nih, pang iraga sadar. Nah, ini nak masalah sok tadi Bali niki nak mula tenget, tenget lagi kéh pidan Nyepi ketemu Tumpal Landep. Ujung mandangnya to jam 4 bangun alin, dong kondén Tumpal Landep gitu. Men Tumpal Landep pidan, pang nag suryané malu, mara ria rahinané maganti, yén sing nag, sing ada matahari, sing namanya hari, kéto pidan. Jani cek Tumpal Landep ketemu Nyepi jam 4 ngulalin. Ada jam 3 ngulalin. Kondén matangi betarané baduduk. Kéto guminé jani sangkal iraga pang seken, lan bareng-bareng, lan sareng-sareng, lan nyidang pang apa kedék apa kenyum, gumanti makejang masyarakat tercerahkan, bukan hanya masalah seremonial, tetapi masalah pemaknaan yang harus kita bangun secara bersama-sama. Kita semua. Wih, ini nak sambilang gelem nih. Kadang di pura. Mungkin musaba bin puan. Di utara, makanya sibuk masih. Iraga sibuk, purané sibuk, kramané sibuk. Muni tumbén, bakti sambilang kedat. Sagene mau, "Idem sembahyang idem." Udah kedat. Iraga panake pidan ngorin ten sembahyang idem pidan. Panake ngomong, "Pak, Pak, jangan ngidem sembahyang. Kedat aja nggak nepuk dewa, apalagi ngidem," gitu. Kedat itu sing ngenot betara koné, apalagi ngidem. Terpaksa lah kudu sembahyang kedat, apa sing nepuk. Matane kiap to. Kedat di kuala sing nepuk apa nih. Makanya nak zaman apapun dilogikakan, jani apa aja kane pangusanga-pangusanga ane sing karuan, sing karuan, sing kena ben gumine, makanya ini madan gumi Kali Yuga. Kerusakan pura terjadi di mana-mana. Sira sane salah? Iraga. Sing jadi Ida Betara nih sing salah, karena iraga ane salah memberikan hal-hal yang bersifat spiritual, memberikan ruang kepada semua orang, bukan kepada hal yang berhak saja. Jelek ke tengah pura, mani ada purane ada masalah, yo, yo kurang purane, jadi iraga nyaga jauhnya. Pang nyak iraga nyaga kengken Baline pang tenget, makanya luhure pidan ngae gumine madan Bali, Bali, BALI. Pat apa? Liu isine, isin Baline papat, banten, adat, langoan, idep. Pang inget, nganggon banten. Pang nyak raket, nganggon adat. Pang nyak metaksu, nganggo lelanguan seni. Pang nyak seken teka jagat Baline, nganggon idep berdasarkan hati yang tulus dan pikiran yang jernih. Oh, serem to. Ora molen beteko. Ora molen beteko makin ngecor semangane. Ini pang sing nganti semangan san. Obel ale. Tawang kiap. Oh, dan wow kan ae. Bel, ada, Bang. Waduh, suud ngeceh. Mana? Ini, nah. Oh, gamelan rock. Wah, gamelan liu ini. Né sing alat musik né ya. Lek-lek hati main. Dem né tok-tok di misi sambal ben tu. Oh iya. Jangan depan. Ta, ta, ta. Betlah minum, betlah minum, eh. Né lagarin nu dini. Né lagarin nu. Awak, awak, apa ada sana? Surya atur. Dalem siapé empet-empet angkene plastikan. Coba atur, aja hebat. Ayo, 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 bejaga. Kemudian. Pos kamling pasti hilang. Pos kamling bagian dari petunjuk, ndak apa tawang ji. Ada cang pos kamling. Kayak kabar tuh ya? Ah, biasa gini kan. Ah, wah, kaget, kayak gede Cina. Leh, si kalau jadi mangkau jadi kayak. Leh, kayak gede biar main kecil sini. Nah, sini dong. Bungut ci ngotor di warung. Ci apresiasi nama lu penabuh, dija ci pir ngalih perkembangan penabuh dini luar biasa. Jadi khusus ngajak tukang oi ayo gitu. Bani sing mulai. Monto gitu. Busan sing bani mulai kan. Tadi yo. Karena ngencah binukut. Khusus. Oh, oh, hei, ah. Bos keras begini di pala tulis muni. Gerong adané gerong. Apa gerong? Apa adané? Oh, ayo. Oh, berarti pasukan Bagus Pitara nih, ya? Ini Bagus Pitara. Nyanyi itu. Wirata. Pitara aja hebat mulu. Akhirnya bos sekian tahun jadi band mah ngadu rayah ini, yo. Tak pernah pemelaspasan romong bakso nih. Dia mau balik, man, beli bakso, man. Tapi hebat nah dini gumi, angkala gumi Sukawati. Lod Pangkung. Lod Pangkung né, ada di Banjar Lod Pangkung, ada cing ayah dini inget, cing. Beli Banjar. Beli Banjar Baru. Baru. Lod Pangkung né lah wilayah, kalau ada awak bani ngomong dini cing deh, tuturnya tutur cing deh. Nang kada cina blok-blok, ni nyén kadén cing deh teko nyén. Nyén ban cing, apa mawit nak kéné ni? Nah, kéné. Wah, apa jam kelau saya depan main tau. Ya, kayak kan dia kapan? Saya kelau saya nan nah. Eh, di itu jalan nak menang cing. Ya, ya. Bro, bang penglingsir. Beten melinggih tuh. Iya. Beten melinggih tuh nang wang étika tuh wang ji. Saya jelas ci mara mulai kan itu jenengan nyén kan di beten tuh. Cemordo liu tau. Begitu. Cemordo itu lagi ya. Guru tuh. Cemordo itu lagi. Berarti wah buklik. Nak kedoang itu. Guru tuh. Lu udah mas helm kan? Nah, sudah. Awak ke banji ini, lajen banji Lod Pangkung, nah, étika ini luar biasa ini, kawan ji. Awang. Enggal dini nak ini, nak ni, alé-alé bang kuda cing amal yang ngembok dijo, dijo, ni ke ngamal bang awang ji. Tuh, macam-macam, juara lima, tuh, juara lima. Eh, tuh. Tuh, panak aja tuh, tuh, ji. Cing lagi pada seni, sih. Ni, Emon. Wah. Liu je Emon dah. Sing, panak ci tuh. Nang lah. Seni. Seni. Wah, nu pada panak cang. Inggih. Ibi di pura nak nyekah tuh, maling sekah sih. Menang lah panak maling sekah. Muni semangat paling nak sekah ini bisa hilang. Wong aben. Nyi maling. Panak cang. Mula bangsat kan. Sing bangsat aja-aja cangé bilang. Jadi gitu. Mau bidan uga yo hidup boleh itu Pak De itu saya aja ngopak panak cang. Mau deh itu. Ci melayang dini di jalan nih. Salingan di kamar melayang sih sejak menek layang nah. Mau deh gitu. Terus opak aku gitu kan mati, jemak tegul sekah. Iya tegul lo. Gantung di punyan kayu. Gep, gep. Ini tukang sound system. Iya. Mengalami luka. Apa dah? Cedera. Eh, keluarga ini kok yang ini. Lo panak ini bijak tinggal rangno, toh. Anjir. Awan. Orang tukang rangno ulung tuh. Lo marah penari ulung tuh. Ci bungut ci. Gua Bang Walek nomor satu bungut ci. Ini nah hebat-hebat, enggak udah awal bagi ngomong. Nyén kan lagi tutur cine. Lu jene epe. Matiang, matiang epe nih. Matiang tukang sound. Cik. Di tukang sound matiang itu menengah. Cik, cik. Yén boyo matiang, sing kaya ngepeke mati. Oke. O A E, O E A. Iya. Semangat mengapresiasi. Iraga sebagai seniman kita harus berikan apresiasi. Begitu nah semangat nah untuk ngamel ci ini luar biasa, tepuk tangan nah. Ci sing den menghargai seni, ci. Bukan sing menghargai. Tidak ci bukti ini ci menghargai seni. Dia ci cuma ci, dia ci orang terima kasih. Jak sekan gong ci, mundur dua-dua sekan gong ci. Loh, sama, masih mending sekarang kau yang tua-tua aja kan ngigel cuma ci Calonarang. Wong ngigel sing ngapain sing payu? Apa ke kal gaé? Tapi kan bukan itu masalahnya yang Takon, takon, mon payu Calonarang. Tengil mau mon, tengil mau mon. Jadi macam-macam nih konyang nih pidan tenges nih jenik-jenik nu. Oh, nih gue lekat ben sing ben tenges. Nih pidan satuan. Ye, nih orang melupakan sejarah, nah nih pidan itu penting ya. Angkali yang cing lemo sing inget cing ada badan nih pidan, siapa cing ada dua? Dija ci bakti cing ada dua, ci sing berbakti cing ada dua. Cang joh lebih berbakti ya. Eh, dija berbakti, ci cang berbakti cing ada dua, orang wah cing ada dua. Cing ada unduk. Ingat. Ci orang ci berbakti, cing ada unduk. Cang tiap hari berbakti. Dija. Di Kemulan. Cing ada dua. Coba pancan itu mulai ya. Oh, mati yo. Makanya bapak ci linggih itu. Eh, lima belas. Bagi kita yang berbakti, ci ngorso kan, berbaktilah kepada orang tua, orang tua hidup bakti dan ci hidup, hidup mati tuh. Ye, di hidup benar bakti, benar di mati, pasti gerong-gerong, bungut jeling. Sing nak bapak yang mati nadak tuh. Enggak lah deh. Jak rumah sakit lah tuh. Enggak lah. Oh, kene sesak. Oh, rumah sakit itu nih. Sing, ngajak ke rumah sakit. Kan sesak orang kita. Sesak ini. Asma. Kan dia ke rumah sakit, sesek, aduh, seni ke rumah sakit. Nah, diajak ke rumah sakit, waktu itu bidan kan sedang Covid, sedang galak tuh. Oh. Masker tekep bungutné boleh sesek. Kan bungut bibih itu jangan duong deh. Apa tuh, apa tuh? Bungut. Betara kan minggir itu. Sing ja kéto nak dua bibih kéto naé. Ah, tongos bibih ya bungut nak patuh. Udah, empat, empat. Masih dadi pin mau. Nah, masih mungkin masih ngopak boleh rong telu ya. Empat, empat buang kian gini. Periksa Pak Dokter gitu. Ini buka maskernya, buka. Nak bang pil. Apa, Bang? Swab, celak cungungné. Oh, bener mati. Mati, mati. Sap-sap tuh. Swab. Susu, wewep. Swab. Kawan. Apa ada kata? Celak cungungné begitu. Bagaimana, Pak, hasilnya? Tunggu lagi 3 hari baru keluar. Ah, nang lagi itu zaman bidan. Lo bidan begitu. Boleh, boleh. Boleh aja, boleh. Ngerung jalan 1 kilo mobilnya nengil danang itu. Oh, bengong ya? Jadi, ini bengong apa kalian pikir masalah di LPD apa di LPD? Oh, takon nih. Takon sama saut, nengil kayak udah kena kan. Wah, sing ada nafas. Ini mati. Di telepon. Telepon. Adiné cuma dodot, bapakné mau jalan, dodot. Wah, ini mau jalan, bapakné, Bang. Motor apa ngajak? Satu keluarga aja belum kene. Di panggung baca. Ini betul panggung lah. Makanya orang yang menanang mau mati gitu, ah, mati, naik. Nanang mau mati, Dut, gitu. Nanang diam gitu. Masih mungkin masih hidup. Nanang ada. Sing ngeling yo. Apa ngeling kayaknya hidup nanang. Sing ja adi ja sing lah rasa nang bedik Cina. Eh, maksudnya nanang pun pas nanang sing ja mati ngeling kan apa naik? Sejauh jelema lengah. Inggih. Sastra monggo. Wih, sastra apa? Tuh kira di Aji Pelayon. Inggih. Coba cang nawang inggih kalian punya. Ayu ane tesaken buyan panon akpan samsara ikang atmoyo. Oh, saya tadi ngetel yang meninggalan. Itu mirip, nah, itu dingeh-dingeh orang. Kalau itu aja mulai, Pak De, Pak De, ini suba Pak nih, Bapak nih suba menjalan yo, suba sing nu gitu. Wih, ada bisa sing nu, nu bisa nu, ada bisa sing nu. Yang Pak De, Bapak Nah, komen sih sampai melebat satunya. Bapak mati, oh, nah, nah, kata bersih Pak De, bersih, oh. Bersih, bersih, bersih. Rumah bapak cangé teka. Mayat deh. Oh, gitu. Ade, main lagi dunang. Saya main aja. Hah? Oke, kena nak misi undang-undangan kujang. Paling ini pakai bainang pakai tuang paling malah nak tuh. Nah, nah. Nah, nah, gua ajak ke balé seluk kolong ni mudik lah. Berarti kan hidup nah ngaji sakti. Sing kolong balé dangin. Mudik lah. Usah kolong bapak. Gitu. Ah, ada yang duasa ke dia, abenan. Oh. Jujungan aben kan tanem. Yé, né mara jelema sing nawang agama, urip nyaman jidu nah, lajin né madan buku, lajin boy. Ngabén, né buat ada orang nang ngabén, ngabén dah dina ngabuan, ngabuan dah dina abu. Berarti ya dot dadi abu, dah api dasarné yan. Api. Membakar, membakar mayat dah ada ngabén. Oh, upacara membakar mayat. Au. Ngabén. Dijo cing ada buku kita menyatakan ngabén adalah pembakaran mayat. Ya, pembakaran mayat dong ngabén, berarti kan ngabén sing perlu ke setra. Adi gitu? Di pohon ya dunyel. Udah jadi pohon dunyel, lemah lengah sini ngabén nih. Ada di abu koné. Koné ngabuang. Ih. Hau? Mungkin tuh. Nak ngabén di Bali itu ada. Ini janji ngabén ada apa? Ngabén adalah mengembalikan unsur panca maha buddha dari buana alit ke buana agung secara adat Bali itu nak ngabén. Mangkala ada telu konsep pembakaran di Bali. Apa? Ada ngabén ben api pertiwi. Tadi pertiwi? Mau pendem. Oh, ngabén dong? Ngabén, mau panas bumi bisa menyebabkan semua menjadi terbakar dan luluh. Nah, kedua? Ngabén dengan api sabuana. Ingat. Anggon api dua bos kompor anggon pun. Ah, ngabén ketiga? Ngabén anggon api surya. Ingat dong. Selelegang di anu madan di Trunyan, oh? Layoné sing perlu, sing perlu tunjel, sing perlu tanem, selelegang kan benyah, si layoné karena sinar matahari ngabén. Oh, telu tuh. Telu. Mau kita ngabén? Udah ngabén waktu itu, tujuh suwut jam 5, bales. Hujan bales? Jam 4, 3 hari hujan betul. Mau kita? Sang ke situ dengokin anaknya nas buah tanem tuh. Oh? Nyak ya mentik gitu kan. Mentiknya mentik ya, kan masih deh. Ada ci bonsai nanang ki. Sing kana buat tanem musim hujan kan biasanya mentik, jerokannya timun tunggang tanem gitu mentik. Nyak mentik-mentik. Iya, kenapa nanang ci siang nyak mentik? Karena kan tanem kita, nanang kita mati. Wah. Sekarang hidup nanang ci tanem ci. Nah, mentik kok. Tuh, kena cange. Ini kan. Nanang sini hidup-hidup, tanem banyak mentik. Eh, cikak ci demot, gedé ci mot. Lemah lengah ci nih. Begitu, no kujang mana sih mentik-mentik. Mentik nih, kan? Begitu bin bulan pitung dina ke setra. Munjung, munjung. Ah, ada munjung, yang cara dini ada biasaan galungan. ngambuh ada. Ngambuh. Jadi ini ngambuh kan, Bu? Ini sih di sétra, paling sih dini di sétra. Di pura kan muspa. Sétra. Nah, nah. Oké dong, mau sembahyang, mau panak-panak aja, Tang. Oh. Doa, doa. Lu kena cang hitam lu. Nah. Apa doa deh? Biar kakek dapat tempat. Wih, lu mulia aja kena panak gitu. Saya mulia gedé panak cang. Panak cang gedé. Nah. Gitu, bagus, bagus. Ini nih, adik-adik, bagaimana doanya? Ya, biar kita semua sehat. Nih, jadi makelo sembahyang mara, aturkan doa aja sebenarnya, Dik. Ya, biar dapat tempat. Biar ada, biar ada, Pak. Biar nanti Widé sukses, saya jadi cari kerja, Widé mau kuliah di kedokteran. Wih, hebat tuh. Cita-cita yang bagus, so. Suud, suud. Tadi suud orang Cina. Doa aja, jelék saja. Tadi jelék orang Cina. Dari dokter gitu. Eh, lemah lengah ci pada dadi dokter tuh melah teka aji yang gedé, benar ci sugih ci dadi. Bang, jangan dari dokter, dari bingkil cuma kayak. Eh, nu hebat kan ini madan dokter pada ke bingkil ya. Nu hebat kan. Tiga orang hebat nih dokter. Dia bingkil. Bapak cang hidup apa ke dokter mati tadi. Biar bingkil, eh? Tuh enmek cang mati 2 tahun apa ke bingkil hidup ya. Lu hebatan bingkilnya kan dokternya tuh. Oh, yang gitu aluh carane. Beneh nih gan bapan ci sekarat tuh, apa ke dokter ke bingkil apa? Pas di bingkil selenger apa bungut deh. Jit zaman. Sebab ini besar minyak ci. Lagi ke bingkil dari nanang kan. Kone hebat orang di bingkil, eh. Oh. Jadi sehat tuh. Lemu pelajaran bawa anak konyang ngelah swadarma. Kadén ci konyang kita kalau nang aja anak dua sedati ci degang anak dua. Anggal né orang ci uyah ci anak dua tuh bedén nama tedoh tuh. Kadén ci mana nak betedoh bedén kadén ci jelék. Ulian nak hormat kata wajib. Betedoh malah betedoh ya berdua tuh kan sut. Sing kéto, pelajaran begitu nang ngajiang anak dua bang pelajaran boy. Nying lebang kucing nih nih. Nying sing urip besung nih. Saya tuh membahas dua cuma dia aja besung. Kan anak dua bang Cibas. Maksud cuma ngomong aja. Cang membahas anak dua. Orang Cinyakan. Angkat, Win. Yang nyakan orang Ci. Membahas Cibas. Membahas, bojog. Oh, berarti masih bubuh tadi nih. Mem Cibas. Membahas, membahas. Coba mana? Saya ada kayak apa? Ini kayak apa di membahas anak dua? Anak dua nih cing membahas, cing membrengsek, cing. Bakti nak, bapak cing membahas. Ajak dua bawa bakti tak lama. Saya ceroci. Enggak. Ajak dua bakti kita lama. Tadi gitu. Mun bapak campur mati, bapak sopir pun mati, bapak ci kan kornel. Kau ini cang mejak bungut sih kan. Eh. Oke. Ngortang nak dua. Anak ngortang nak kengkeng. Jeneng lagi dua. Nih. Awak ci. Ini. Buat ni lu selam dua orang ci. Eh, karuan sing dua dah harus putih bone. Man. Ni mana dua ni, Cen? Ada ni mana catur kang si tengah wartau. Ni Cen mana catur? Papat. Catur itu bang Cen. Apa? Luncur, mantri. Eh, mantri. Apa? Eh, menteri. Mantri itu dokter ya. Ya, mantri ya, dokter. Mantri apa dokter? Ini apa? Mantri itu adalah perawat laki-laki di zaman dulu disebut mantri. Mantri, ben ya ora luncur mantri. Ya ora. Ada sing obat nang di catur, eh. Nah, aduh, men coba, men raja akan dibunuh oleh peluncur, kan mantri ubanan. Itu dia tepuk ada mantri. Eh, cing lu sing dia main catur, cing. Yang juara catur, cang, walaupun di tempean. Nah, cang sengken. Sing ini masih bisa. Sing marah main catur, cang. Menyah catur biasa. Eh, wasa ngawak. Yang jalan kuda kayak jalan. Ini. Eh, yang bos sing nawang ke mapi-mapi. Jalan cuma ke batu yang ada raja-raja catur itu. Awak sih, Bang Cing. Raja-raja kan catur. Oh. Luncur cara ya, anak ci pemain catur, Pak Dio. Ayo, coba aja nih. Anak ci pemain catur. Oh? Oh, bener, halus-halus gitu. Ini mah cicing lengan. Nah, kalau belajar mesti langkah mantri, menteri. Menteri, menteri. Eh, ada peluncur, ada kuda, ada menteri, benteng. Ada menteri. Besi. Awak ya. Minggir. Liu. Liu. Menteri Tenaga Kerja, Menteri Penerangan, Menteri Sosial. Benar? Menteri Penerangan, bos yang ada, Ru. Sing ada, jadi sing ada. Menteri apa kan ada, Ci? Ci ngomong catur, mau ngomong pemerintah. Ini cendol takon, Ci. Siapa takon, Ci? Ada main catur, kita pas liu, udah belum lebar di pemerintah masih nawang. Mau catur, catur, catur lah kau aja, Ji. Catur tepat ada, Rai. Oh. Ci catur, ci nunggu ci catur arti apa catur permainan? Iya, catur. Lagi lu, Pak Ji. Lu, ci masih nawang. Jom, Pak Ji. Ah, ya, bos, si kundo apa nih, katanya? Aja, aja, aja. Eh, apa? Sekarang, Pak Ji, ci ngomong catur tentang arti, apa ci ngomong catur permainan? Nih. Kan dua artinya, nih. Catur itu ada arti apa sih? Ya, ada. Mana apa arti? Catur itu apa? Kan menurut ci. Iya. Menurut ci, dia maksudnya. Catur, ya, ada. Ijo, ci, ada sastra ngomong apa tadi, nih? Catur apa, Pak? Au. Nah, mau di pura, nah, udah, nah, nyatur, udah, sing papat. Tadi sing papat, orang jadi papat tuh dasar nih. Apa ya? Dasar apa papat? Dasarnya Pancasila, jadi menengah, Ci. Wah, milah lah, apa nih, nih? Eh, kamu sing nawang agama nih, nih. Nyet, nyet agama tuh. Iya. Iya, jadi pura-pura nawang, nyet agama tuh. Jadi, Ci, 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 Ci. Lengah, Ci. Apa? Kenyang depan bungut di Pak Genah dia dua. Kenapa jadi kenyang? Agama. Bonga. Makanya gael yang ibu pangadolol. Masih elel bungutnya. Agama, Ci. Eh, agama. Iya, agama. Oh, iya, malu. Ci, Ci, mau bahas tentang catur, Ci, mau beragam apa sih? Ini catur agama apa catur apa satu lagi ini? Ih, pau sing unduk nih, pau sing unduk. Nyalaté itu tong nih. Nyalaté itu. Nah, ibu, ibu, nah, ibu. Ini sih berangkat apa jadi ini? Ibu, aku ibu, kan. Bener, ya, mau senawang. Bengkel lah. Eh, jadi kene, Pak De. Hah? Jadi ki ngomong, sing kene, ke milu. Eh, bocok, Ci. Ke milu apa sih? Nyalaté kowe itu tong. Sini, kene nih. Cingké sebenarnya. Ini sih Pak ngomong ya, ya, no. Oh, sing ya, menci Pak Senawan nang catur, ci ngomong catur. Nah, nah, nah. Catur jalannya L. Ini catur. Ya, ini catur jalannya L. Catur jalannya munyi cepuk ini ci mau beli, mau beli dua. Ci Senawan catur. Udah jalannya L gitu maksudnya. Ah, itu baru enak tuh. Udah, aku jalannya L. Kene ini kuda terus. Iya. Iya, dia maksud dia. Saya ngerti. Kuda, kuda. Kenapa? Kuda itu memang L jalannya gitu. Iya, jalan. Terus gini, gitu, terus kuda. Ini besok. Ngerti catur. Dia menteri ke jalan, menteri ke jalan. Menteri, iya, biasa. Sip. Ya. Ini jalan menteri ya. Tadi gitu nih. Ada Pak Menteri cuma gini jalan. Mau sing nawang. Mana? Bungut dia gini. Kengken lah nih. Sing ya pelajen, boy. Ngomong cicit itu ngomong di fokus sebanji. Mana? Sing pesu di dia, di. Agama catur tuh papat. Nah, di dalam ini. Yen ngomongang permainan, catur itu adalah proses strategi. Makanya madan percaturan. Per ke setengah. Hah? Per ke di setengah. Setengah. Kemudian perbokalo. Apa tuh? Persatuan botoh kalah loto. Perbokalo. Lo ini. Ah, kena jenang patung. Oke, tuh berarti percaturan itu adalah strategi. Strategi. Permainan. Untuk meraih kemenangan, makanya ada percaturan bisnis untuk meraih kemenangan dalam berbisnis, percaturan politik meraih kemenangan dalam situasi politik. Yang percaturan nih di kan di sana. Benar sih, nakona apa? Percaturan, percaturan misalnya. Permainan. Untuk menang masih ada. Main tuh menang. Ya semua main, nah, nah biasanya. Hilang bener. Ada sembilan aja ngoyong ini nih. Permainan apa don Main ngomong? Catur, main catur. Main catur, mula permain catur, nang nganggo pikiran. Oh, berarti sih. Pikiran nih. Maksud gue, kene, Main catur nganggo kene, catur. Kene, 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 sik, mikir kan, sik, sik, sik. Eh, jalan ci, yang ci, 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 main catur, main ci, ci dua, dianggap kan ci dua. Hanya ilelut main catur, ini nganggo gigi. Apa gigi? Gigi dia telah tuh. Di bawah gigi ya. Gitu. Lo. Lo apa? Longong. Mesti ngerti apa? Catur ya dengan berjalan begitu. Kenapa? Kengke aja orang ci bercatur berjalan. Kene kena ci jang ben jalan, bos. Oh, ya, ben ci kena, ben jang, ben jalan, ben gitu. Weh, weh, catur gede itu harus ci berjalan ini. Lebok. Ah, iya, menek motor. Enggak maksudnya. Aja catur di Kintamani itu harus naik motor. Catur. Catur apa nih, Bib? Kintamani, kan Désa Catur. Selamat datang Désa Catur. Kan menék motor harus ngomong. Oh. Menék motor Yanmaha tuh. Yamaha apa sih? Yamaha. Hah? Yamaha. Oh, Bu, itu Betara tuh. Tadi itu Betara? Bukan Yamaha Esa. Yamaha, wah, sing ngelah nih, sombong. Ya, sing ngelah. Ija sing ngelah. Yang meli Fazzio enam, kuang mitelu. Tadi bisa kuang? Fazzio tuh. Ada enam, kuang mitelu. Ya mau bener. Sing Fazzio, Fazzio. Lagi Fazzio. Udah, udah. Eh, Fazzio dong. Awan ngadok-ngadok lawar ke Fazzio dah. Ke Fazzio. Ketak tuh saja nama cara dia. Ini, Cak. Tadi saya si dua di nama. Apa Fazzio? Apa maksud? Fazzio, yang nganggo nani madan teknologi hybrid ada nih. Apa tuh? Hybrid. Buat keriting dong. Apa tuh? Brid, ada brid. Hybrid itu kayaknya apa ya? Hybrid itu setengah-setengah, cara listrik dia. Oh, motor cang, Mio cang hybrid beda. Masa? Oh, setengah-setengah, setengah negain, setengah norong. Bengkelan deh. Mati motor. Dija mati. Gua nigel di Cemengon mati motor cang. Dija mati. Lah lengis nih. Coba dija lah lengis nih. Di tangki ya. Sing, maksudnya motor ci mati itu dija. Di dongos lengis lah. Nah, nah, coba lengis lah itu dija. Di tangki gitu. Sing, makanya kan nanan, Ci. Ah. Nanan tuh bener, nanan lagi ijo, Ci, nanan tuh. Di samping, nanan tuh. Di cereci, di nanan. Sing, adi sing. Nah, jadi coba, Ci, nanan motor pas lagi ini, nanan. Eh, maksudnya, Ci, kan orang motor ci mati, dijo motor ci mati, itu dijo. Di dongos yang ini, nah. Sing gitu, Mas. Ci kan ngigel ke Cemengon, dijo lagi setelah. Di tangki, di tangki oleh cari cut lah. Di pom bensin nu kok. Sing lagi ijo, Ci, nanan. Uli sampai nak nanan, uli belakang nyogok ada anak. Motor cang kan lengisnya telah mati dan mati, mati motor cang. Mati. Mati karena lengisnya telah. Lengisnya telah berarti motor mencelak ke tangki malu. Sing motor cang buang mati. Buang mati, sih buang mati. Aduh, pahitan bangke gitu. Malamnya motor mati. Oh, taruh napi kira. Ini melengah, melengah. Apa dah, ngejang lengis bilih. Tadi jelema lengah, di tangki. Woi, lu jangan ngomong tuh. Ya, sing, aduh, sing, leh. Motor ci mati ini dia. Motor cang mati di lengis di telah. Tuh, berarti motor mencelak ke tangki. Si orang cang buang motornya mati. Masih lantang tadi ini tuh. Jam 4, jam mulai ketabanan, jam 5 ke rumah tuh. Cuma gelem, cuma lenyap. Tadi gelem, Ci, mana gelem? Ya, ini kurang ci gelem. Ci. Iya, buktinya aja sehat walafiat. Apa? Sehat walafiat. Iya, Ci gelem, ini ke Kayu Mas aku. Ini Kayu Mas dia. Mau periksa tuh. Puskesmas. Kayu Mas. Celak ban ci ke tangki malu mah. Ini masih gede apa ya? Eh, lah, tiga lembur. Apa tawan? Cina mau persiapan gending ngajak tukang kue ayo ayo. Spesial tuh. Spesial. Tuh madan backing vokal. Tadi backing vokal. Apa? Backing vokal tuh neng. Di belakang. Buka yo. Buka bener, buka. Iya, di depan tuh. Eh, di depan sing, di belakang sing, di samping, makanya madan samping vokal. Sing backing, samping. Nah, sing. Oh, iya, kena. Nah, bagian daripada sing bisa. Sing nawang bahasa Inggris, mapi, mapi, sing iya, bahasa Inggris. Sing, namanya arti backing vokal. Beh, kata nuksan. Cang uling SD biasa balik film Cina bahasa Inggris kan. Apa? Film apa? Film Wahida Snake Legenda. Film apa dah? Ular putih. Wah, wah, Snake Legend. Tulisannya apa? Wahida Snake Legenda. Oh. Film Wahida Snake Legenda telah lolos sensor. Cang balik. Berarti pemain filmnya ngubah kayu liu. Hah? Apa sensor orangnya? Mungkin nih. Mati lagi sensornya. Kenapa mau kena gitu ya? Tinggal mati. Ah, cangkang ugal baca balon sih saya. Si Uyup selain pesan makan. Apa sebenarnya Uyup aja dua lemon setiap hari itu selalu meributkan sesuatu yang tidak ada. Nah, kenapa yang tidak ada kamu ributkan? Karena sing ada, makanya jangan ribut, kalau tidak ada jangan ribut. Cang dunian dia dua ribut, tapi cang nyaman ketika ci teka tuh cang senep pasang kan. Oh, sebenarnya kita senep sih. Ya karena ya ketut, aku kan nyoman mulu, ya ketut. Maksud ci? Kan ci jak dua jak cang mulu nyoman, nyoman dompet, nyoman sengap. Ketut sok. Nyaman. Ada sih namanya nyaman sih. Ada. Neng lama dulu, wih, wih. Ih. Igal embo. Nah, iya. Lah, di dalam. Apa dah, setengah apa igal? Malu. Apa lagi? Itu bungut ci. Kepepel mau ci remusno. Eh, sengap igal, Bang. Bang. Ci, apa, Bang? Bang. Masuk semua kan kita. Apa ya? Kan, Bang. Igal. Cing, iki cara panitia gaya ci. Bisi sukses oke, Cak. Cing lah buron nih. Ih, cang lah aja, Ci. Iya, cing lah buron, masih ada emasan ini. Ada sih emasan udah, Ci. Iya, mula jam emasan, Ci, dia musim apa, Ci, dia ini? Wah, rebusan yang musim apa? Tuh, beneran yang musim apa? Modo pas mapi-mapi. Engké lah, nih. Di pura misi paksa, Ci, ada masalah apa benar di pura? Ini maksa pura. Bukan pemaksaan orang, Ci, sama lagi. Pemaksan. Tuh, pemaksaan kan pemaksaan ini. Iya. Ah, lu kita pemaksaan, pemaksaan, maksa orang sing gitu. Apa arti pemaksaan? Pemaksaan tadi ini adalah bisa tiga hal. Apa dong? Ada karena satu persepsi, ada karena ané madan, apa, perjanjian, ada karena titah. Oh, sing gitu. Bos luas sih berpikir. Ada luas. Pemaksaan ada paksa, diksi. Wah, Ci. Pemaksaan itu artinya masuk. Merasa, sama-sama merasa bakti, bareng-bareng lah ngatur persembahan ini dia. Gitu. Bareng-bareng mau bakti. Siapa bakti? Igal. Nah, siapa ngigal ya dua ci ini sing nih. Nah, apa Nah, dong ngigal. Nah, ci mau cerewet ci ya dua. Apa saya cepat ci ngigal maluan kan ci cerewet ci. Nah, jangan ci. Nah, kenapa ci? Anu, anu. Nah, nah, nah. Apa yang kena yang ngomong? Masih ngerti? Igal lah, boy. Nah, iya. Nah, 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 kan lu duri sana ngigal. Igal nih. Igal nih. Nah. Igal, mai, mai, otai, ini, ini, otai, Pak, mai. Ada ya, cara. Ah, belum ada itu benar. Terus, Bu, ada sekarang lawan rai, nu bang, lawan. Nah, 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 igal, boy. Nah, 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 ya. Mengigal, jangan igal, jangan gambar, udah, nah, suka gambar. Mari kita benar-benar selesai, mi. Suka gong, sebenarnya, suka mati. Aman. Bungut sih, mara cerewet. Nah, nah, cina, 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 orang. Ih, ini lindang dah. Ada pergi nang lindang. Eh, nas banget. Ring segegong. Winu Kumara. Kamu langsung ada aja, Winu Kumara orangnya dah. Ring Kumara gedé ini. Nggih, gitu. Monas. Aduh. Solah. Ih, masih. Dia mau solah orangnya. Ada. Sira. Sira niki, sira. Sira sing main. Kalau ini cing igal, begitu kerauh aja. Suruh nyantos, ini masalah. Aja no. Yang liwat itu lah ibu gitu, boleh. Ibu sing main kaget. Aji kan main. Kita mah mula ngapa keruk. Ibu, ibu kada nyinyir, kada nyinyir. Ngigel. Kengkeng ngigel saya gampang. Lek cina ngomong pecah bongore. Lah gampang cepat main mani aja beli. Kok main mani cuma semangat nih. Main mani semangat kan utang. Mani ini semangat nih. Aku petang nih. Itu sing ora. Awak titiang ring semeton titiang sareng sami para Nah, ini baru halus. Sing sehat kusumayang titiang, duaning sampun ledang sareng-sareng titiang ngigel. Jani kéngkén ja kena boya onyong. Si bom. Ah, halus. Ini nah, ini halus. Sing halus gigis adané. Tawang ci halus yang gigis. Lah, ring segegong yang unik. Minta kadi lelah sampun duni. Kadi lelah, kadi lelah. Lelah kenyal. Oh, kenyal ya, capek, capek. Kenyal. Nah, itu bahasa Indonesia. Ya. Titiang nunas, ampura. Yang nunas, tolong akui jebos sira madué sandal jepit niki. Nunas, jadi santukan sokir sampun pesu. Tidak tahan saya, makanya mau pesu. Nah, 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 nah. Cerewet, Ci, cerewet, Ci. Ané cerewet, Ci, siapa no bungut, Ci, menan cek orang Ci matur. Dawa bang sokir. Boleh. Serius ini? Agak dapur terus. Nah, awang udah. Paling penting cing Sing, kéné, oh, ayo, sing semangat, Cang. Lah, ini bocok ini jajan kan, anu. Oke. Jangan nepuk, kéngkén ya, kayak, oh, ae. Lah, nah, nih. Bang. Cara penyanyi, anu tuh, cara apa nih? Si Raja Buleleng nah. Déwa dong dap dapang déwa. Ya, Ji. Berarti pemain catur ya? Ya, kenapa kadén? Saya anak kali kali kalau anak kali anak bukan lah. Datang ke mantri cuma Andrewan. Ada cang pemain catur, ada. Si mantri berarti, Sang. Jani kéné, nah. Enggak, wéh, gumi itu lagi. Gumi itu lagi, dan ya. Anang sih, cing saut. Ya, bos, kan cing saut, dia tengkulak lot, gitu. Dia tengkulak. Lot bangkung. Lot bangkung ada nih. Bedawan. Lotnya cerita, cerita. Ceritanya ada lah, kono madan dini di jagat Kediri. Itu? Kediri. Awak, Kediri. Di Kepeng Reges. Oh, udah, Bo. Kita, Bo. Kecamatan Kediri, dah. Cing, jak dua merangkat. Cang milu sih, cang mulih malunan. Gumi using Ketepeng Reges, pan Cina, Di jagat Kediri. Kediri, wilayah Ketepeng Reges, ini kan cing lama. Lu gumi dini di wilayah wewidangan Kediri, misi jagat sakti, sakti dadua, jagat dirah, misi Ketepeng Reges, si. Oh, ngecen tuh gelangan. Ané di kéné, di Pemuda nih. Oh, ternyata lewat ya. Berarti, berarti ini ada kebakaran mana aja? Ah, dagang tahu, eh. Oh, biasanya. Oke. Lo, kalau dagang B, bisa kebakaran masih. Masa? Oh, jangan kan bakar sih, bakar B. Gitu, gumi Pangarangi. Pada wangki, iya ki Wirata Sungsang tuh, ngalih perkanti, ya sing, nyene sebenarnya dulu sebenarnya. Ci, oyong mun ci mara ke ditu tuh ninggal satwa apa sih? Tinggal jam biyen, tinggal jam biyen sih gitu. Benar, Wirata Sungsang. Wirata Sungsang tangkil ring Ida Hyang Betari. Betari. Nunas panugrahan. Karena ada masalah di keluarga, masalah ngedum waris. Sing pragat ke di pengadilan, akhirnya ke mahkamah internasional. Baiklah, menyelesaikan itu di pengacara sing pragat masih. Akhirnya busan yo ke Yamaha Wajah Motor, dibuat. Kemudian panggilan Mak Motor. Ada main catur ya? Jawa di gumi benyah. Dini madan di gumi. Dirah. Oh, cik sebenarnya benyah. Kediri. Cik bahasa ngerti nih. Dirah, Ketepeng Reges itu bagian daripada wilayah Kediri. Kediri. Kediri itu adalah kecamatan. Eh, tadi cincin loh. Gir. Gir. Bang, bang, gitu, bang, tuh. Nah, yang orang IDP saya, men. Nu, ini zaman IDP si Emen. Si Emen, ya, udah, mau. Makanya gitu. Anggal jadi, Lan. Anggal jadi. Oh, nah, iya, iya, balas dendam sebenarnya dengan Sang Prabu. Ada madan ini, di Kediri, mapan, apa kata masalah nih? Mungkin ya kalah mau catur. Kalah mau catur karena caranya kene penjelasan. Nah, Bang Judi dah. Hei, Lan, tadi apa? Tadi jadi. Minakadi tabeng wijang dini madan. Mereka ada bicara, oi. Nyén. Nah, Raden Gusti Patih. Gusti Patih. Mercu jiwa. Mercu jiwa. Hei, Lan, panggil, Lan. Lan. Saat tadi.